Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, saflar paw guirdeuv yadeuv-eu garkawv mae. Yeqsur Kali-euq yawmuiq-eu guiryaq lof-aer, nawr ngaq naeq-aer shaqyanq-anr daq-awq laer ghaqkhaer Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu mae. Guiryaq geuf-eu aqgeu ghaq maqkaq, guirjoeq aqyuif ghaq-euq nuikhanr mrnya ni, yawqha-euq gardeuq yawqha-anr maqbi banq gha ni yabyaerdzae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saflar paw guirdeuv deuv-eu laer aer-eu aqjox-aer ghae gar aer ta. Guirdeuv laer aer-eu aqjeq-anr aermawf ta laer aqdui yawmuiq-aer siqnya ni Jarlif yagui yajawr mae. Aqdui-anr muir-awr lavcawv mawf-eu yawsanr yawhaiq maqmuiq-eu yawsanr jawr-eu mirnae, teudeuq-anr aqdui ghaqler nyani Jarlif maeqnaeq laf-eu mirnae, aqdui Jarlif-anr haw-awr guirdeuv-eu garkawv yajawr mae. Naef Saqdaq-euq guiryaq yawhaiq yawsanr deuq maqaer, tsawrhaqzaq naeq-eu guiryaq geuf-eu deuq maqaer, ghawqmyani jawrluf-eu mirnae, khoerdeuq-anr yadeuv-eu shiqshaq jir paw yadeuv-eu navmaqtser huiqdzaeq myaqdzaeq mae. Teumirnae, Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq-aq, aqdui-anr naef Saqdaq lavcoeq lavcawv lar-eu gar aqdui gharduq naef Saqdaq-anr lavcawv-awr, aqdui bimuiq bidzaq lar-eu laer aqdui-anr naeq-eu aqlaf lafkhoer nae kakhof-eu laer oe-euq mae. Aqdui maqsiq nya-eu mirnae guv-eu jeq anrlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saflar paw guirdeuv-eu jeq-aq, Miqyaer-euq aryaq ya-awr, Miqyaer-euq keuka ymq-awr nae yamr-eu tiqjeq pyeuf mae. Miqyaer-euq keuka ymq nar, naef Saqdaq deuvlar gar kamq nya lar-eu mae. Miqyaer-euq yawhuiq mawrnya dzaeqlar-eu mae. Miqyaer-euq mirkhanq huiqlar manrlar ni mrnya-eu mae. Aqdui-euq nuijan myaqdzaeq lar-eu mae. Maqcaev dzeur nya-eu mirnae yawmuiq-aer yadeuv nya mae. Aqdui-euq lafkhoer Miqyaer-euq saevdzeuf myaqlar mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saflar paw taf-eu jeq mqmir lafkhoer shiqshaq jir paw taf-eu jeq jav-eu mawrlar-eu lof-aer, saflar paw taf-eu jeq maqmawr lar-eu jeq khawf jav mae. Aqdui shiqshaq jir pi-awr daefluf jawrluf-eu tsawrhaqzaq heu-aq, mawrlar-eu jeq khawr-eu maqmawr lar-eu jeq-euq yawsanr yawkaq-anr daefluf jawrluf mae. Miqyaer mqbae mirbae bae-euq garkawv ngae, maqmawr lar-eu jeq-anr jeqhuq bae-awr, mawrlar-eu jeq maeqnan bae-euq mae. Maqmawr lar-eu saflar paw tsawrhaq taf-aer gordzaeq-eu nyiq pyawq jawr-eu mae. Tiqpyawq-aq Miqyaer mae. Nyiq pyawq tiqpyawq-aq naef Saqdaq mae. Miqyaer-euq pyawq-aq muiq-awr shawr-eu, tsaq-awr dawr-eu hawr-eu, ghoer nya gaq nya duidui-eu lafkhoer maqpov maqpar larni sarjax yif-eu Miqyaer-euq pyawq mae. Nyiq pyawq tiqpyawq-aq naef Saqdaq-euq pyawq mae. Naef Saqdaq-aq, sarjax maqyif-eu tsawrhaqzaq-anr muir-eu, shuir-eu, lavcawv lavsaef-eu ghaq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu shiqshaq jir paw mawrdo baw-awr daef-eu lafkhoer daef-eu saflar baw-awr maqngeur nar, jawr-awr daef-eu mae. Saflar paw maqmawr lar-eu hawr-eu, tsawrhaqzaq daefluf-eu mawrlar-eu shiqshaq jir paw dawqpae taeqni tsofcaf-euq mae. Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu Jarlif lafkhoer aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Mirtsaq khoertav jav-eu yawdoer yawcawv heu-aq, myav-anr maqmawr lar gar jawrluf-eu naef Saqdaq baqdanae mae laer Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Naef Saqdaq hawr-eu naef-euq zaqdeuq tsawrhaqzaq-anr iqbax-euq baoq uqmov bijawr ni, mirtsaq khoertav jav-eu mirkhanq-anr uvlanr-eu sanqpaq deuq, mirtsaq khoertav jav-eu uqduq tanq-eu yanrdeuq-anr ghoeghoe-aer gar bimr luf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu Kalizaq deuq-aq, yawqghaq navluf guir yadeuv mae. Saflar paw yawsanr nyiq pyawq jawr-eu mae. Yawmuiq pyawq-aq, aqdui-euq Miqyaer khawr-eu aqdui-anr kakhof le-euq Sanqpaq Yeqsur Kali mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16, yawhuiq 3 yawnyir 16-anr hawsher. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-euq uqtaf, mqmaq maqbyav yarzir yadaef mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq pyawq tiq pyawq-aq, naef Saqdaq-euq pyawq mae. Naef Saqdaq-aq, yawdoer yawcawv yawhaiq bimr-eu aqyawf hawr-eu aqyawf-euq ghaqyaq ghaqkhaer deuq pyeuf-eu naef deuq mae. Teumirnae, Kalizaq deuq-aq, yawqghaq navluf guir yadeuv mae. Naef Saqdaq tsawrhaqzaq-anr byaeq-awr khoeq-awr saef-eu laer lavcawv-eu laer taef-aer laejae duidui luf-eu mae. Yorhaq yawhuiq 10 yawnyir 10, yawhuiq 10 yawnyir 10-anr hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq nawq-euq nymr-anr lar ngae, ghovkhaeq-anr nae maq uvlar ni, kapyawr nae dav uvlar nar, khoerghaq tsawrhaq yawmuiq mae lor? Maqmuiq-a. Smrkhoeq tanrjoe mae. Nawq-anr muir-awr, nawq-anr saef-awr, nawq-euq myawq khoeq-eu laer lar-eu taefmae. Naef Saqdaq, nawr jawrgar lar-eu-aq, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer taef-aer noeq-awr lar-eu taefmae. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, nawmaf daef-eu jeq biya-eu uqtaf, daef-eu khoer tiqbyan tiqlof biya-eu gharduq oe-euq ma laer aer-eu mae. Iqnan aqdui Kalizaq pyeuflar-euq khawf, Kalizaq-anr naef Saqdaq aqjox-aer ghae-awr nae kawf saef dzaqpaq nga laer nan-anr nae jawqluf sanrluf-eu mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 5 yawnyir 8, yawhuiq 5 yawnyir 8-anr hawsher. Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu Jarlif aqdui-anr aqjox-aer maeqnaeq laf-eu nga. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Kali-anr jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, yanyan-aer yawbeu beu-aer jawr. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-anr muir-eu ghaq pyeuf-eu naef Saqdaq teumawr, joeqjoe-aer can-eu arlaqjaqshir lof-aer, tsawrhaqzaq-anr kawf saef dzaq-eu laer jawqluf mae. Teumirnae, saflar paw guirdeuv deuv-eu laer aer-eu-aq, shiqshaq jir piluf-eu tsawrhaqzaq-anr deuv-eu gar aer-eu maqngeur-a. Naef Saqdaq-euq bafmaf deuq naeq-aer yaf deuv-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 12, yawhuiq 6 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, aqdui guirdeuv deuv-eu-aq, tsawrhaqzaq-anr yaf deuv-eu maqngeur-a. Maqmawr nya-eu uvlanr-eu deuq-anr, baoq huiq-eu yawsanr deuq-anr, heuzir lafkhoer mirtsaq-euq yawyanr uvlanr luf-eu deuq-anr, mq khawr-eu mir-euq yawkaq-anr jawr-eu yawhaiq-eu yawsanr yawcawv deuq-anr yaf deuv-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq yawqghaq navluf saflar paw-euq gharduq guirdeuv yaf deuv-eu Kali-euq guiryaq pyeuf-eu mae. Aqdui saflar paw guirdeuv deuv duq-anr jawr-eu mirnae, guirdeuv deuv mawf-eu deuq taef-aer yaf deuv-eu maqngeur-a. Maqdeuv mawf-eu deuq khawf yadeuv mae. Kalizaq yawqghaq navluf yawqha aqjox-aer ghae-eu Kali-euq guiryaq pyeuf te laer yacaer mae. Tiq tiqjeq-aq, muiq-eu guiryaq yawbymr yawzif pyeuf-awr, yanzanr-aer laejae-awr deuv-eu mirnae, deuv ghaq nya-eu guiryaq pyeuf ma laq. Maqngeur nar, nyiq jeq tiqjeq, gardanr maqtsoeq-eu guiryaq maqyif maqbymr-eu yawdoer maqlaejae-eu mirnae, maqdeuv ghaq nya-eu guiryaq pyeufle laq laer yacaer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saflar paw guirdeuv baebae-euq naef Saqdaq Luqsiqpaq-anr nae pyeuflar-euq mae. Miqyaer mqtav ghaqkhaer-anr bae ngae, maqmuiq maqshawr-eu tiq ghaq-iq maqbae-a. Yawmuiq yawshawr taef-aer bae-euq mae. Aerkhawf, Luqsiqpaq Miqyaer nae baenaeq laf-euq gar maqshar noeq-aer, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw ni, manqpaq curcur aqyawf-anr bae-awr, Miqyaer lof-aer pyeufmawf-awr, Miqyaer-anr muir-awr, Miqyaer-anr puiq-eu mirnae, mq-anr nae bi tae ka lef-eu mae. Ardanq bae ngae, yawmuiq khawf coq-ir-awr cawv-ir-euq mirnae, mqmir lafkhoer yawdoer yawcawv dawqtawvluf-eu dawqpaeq duqpur ghaq pyeuflar-euq mae. Miqyaer khawr-eu Miqyaer-euq tsawrhaq deuq-anr muir-eu ghaq pyeuflar-euq mae. Irsaqyar yawhuiq 14 yawnyir 12 khawr-eu 17, yawhuiq 14 yawnyir 12 khawr-eu 17 lafkhoer aer-eu, naef Saqdaq mq khoertav jawr ngae, Miqyaer-anr muir-eu ghaq pyeuflar-awr, mq khoertav guirdeuv-awr maqghaqler-aer, Miqyaer nae bi tae ka lef-euq mae. Teumirnae, Jarlif heudeuq lafkhoer aer-eu, sawqga sawqmuir-anr dur-eu Baqburloq sanqpaq-or, mq khoertav nae mirtsaq khoertav-anr aqjox-aer bi tae ka lef te. Nawq-euq nuima lafkhoer aer-eu, mq khoertav nga davle-awr, Miqyaer-euq aqguir deuq khoertav ngaq-euq nuirmanq ciqtaq ler ma. Laftav pyawq-anr jav-eu Miqyaer deuq uiqler duq gawqjawq-anr ngar sanqpaq geuf-awr nuiler ma. Mqdmr uqdu ngar dav keuvler-awr, huiqdui manrdui dui-eu ghaq-anr daefdur ma laer aer-eu, nawr aqjox-aer ghae-awr mirtsaq khoertav bibiq ka le te. Shir-eu mirkhanq duq khawf nafdui dui-eu tsanr-anr nawr ga anr lef-eu mae. Nawq-anr kharya mawr-euq deuq yanqler-awr, nawq-euq garkawv heulof-aer sharnoeq taef-a. Mirtsaq tanqkhawr-anr gheu nyae-awr, mirkhanq tsawrjeuq deuq yawjuq bijuq-eu khoer, tsawrhaq heughaq maqngeur-a lor. Mirtsaq tanqkhawr-anr khar shuif shuif yar lavpyeuf-awr, meuq deuq daefbyav jir-awr, kharnyaef mir-euq tsawrhaq-anr maqpyaeqnaeq-eu khoerghaq aqyawf maqngeur-a lor laer aer-eu mae. Yeqsaqgeqlar yawhuiq 28 yawnyir 11 hawr 19, yawhuiq 28 yawnyir 11, 19-anr keuvni khawf hawsher. Miqyaer khawr-eu Miqyaer-euq tsawrhaq-anr khawf muir-eu ghaq Luqsiqpaq pyeuf-eu naef Saqdaq mae. 1 Peqtruv yawhuiq 5 yawnyir 8, yawhuiq 5 yawnyir 8 lafkhoer aqdui-anr ghaq heulof-aer bifnaeq laf-euq mae. Yanr-awr yawbeu beu-aer jawr, nawmaf-anr muir-eu ghaq pyeuf-eu naef Saqdaq, joeqjoeq-aer can-eu arlaqjaqshir lof-aer tsawrhaqzaq-anr kawfsaef dzaq-eu laer uqcif nan'ghanr maqaer sanrluf mae. Yawkhav khav-aer yanr laer maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq coq-ir ngae, mq-anr nae bi tae ka lef ngae, mqtav ghaqkhaer smq bymr-anr nae tiqbymr khawf caw tae ka lef-awr, naef Saqdaq-euq armaf deuq pyeufle-euq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 9 hawr-eu 10, yawhuiq 12 yawnyir 9 hawr-eu 10 lafkhoer khawf hawsher. Aqdaq Erbav Eqdeq yarkmr lafkhoer jawr ngae, murler shuirler-euq arlawr khoermawr pyeuf-eu naef sanqpaq khawr-eu naef Saqdaq laer khawf kur-eu, mirtsaqzaq dawqtawvluf-anr sheuqbanq-eu byavyanq yanqma khoermawr, mirtsaq heu khoertav bibiq ka lef ngae, aqyawf-euq ghaqyaq ghaqkhaer deuq-anr khawf, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer bibiq ka lef-euq mae. Yorhaq aer-eu, mq khoertav tersar yawkhav-aer aer-eu gar ngar yagaq-eu ma. Tersar khoer-aq, heulof-aer aer-eu mae. Nymq-mr aqdui-euq Miqyaer uvlanr-eu jeq ghaq khawr-eu kakhof-eu jeq, aqyawf-euq Kali-euq aryaq keuvle-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq Miqyaer-euq maeqshi uqcif nan'ghanr maqaer, maqcaevler ni-euq aqdui-euq aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-anr iqbax taq-eu ghaq-anr ghaqler-awr, mirtsaq khoertav bibiq ka ghae-euq mae laer aer-eu mae. Teumirnae, naef Saqdaq hawr-eu aqyawf-euq ghaqyaq ghaqkhaer deuq mirtsaq khoertav doeni jawr-awr, tsawrhaqzaq deuq Miqyaer-anr maqbi siqnya larni, tsawrhaqzaq-anr lavcoeq-awr lavcawv-eu gar mrluf mae. Teumirnae, Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq naef Saqdaq lavcoeq-eu jeq-anr lavcawv-awr, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr bisiq nya lar-awr, saflar daef-eu jeq bi yani oe-euq mae. Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq-aq, tsawrhaqzaq-anr nar-eu gawr-eu lavtaq naeq, naef ur-eu deuq-anr naef taedov naeq-awr, Miqyaer-anr bi janlar ni oe-euq mae. Tsawrhaqzaq Miqyaer-anr maqbi siqnya larni, naef Saqdaq lavcoeq-eu jeq-anr ghaqler ni, naef Saqdaq-euq baoq-anr lavcawv-awr, naef uvlanr-eu uqmov jawrluf-eu tsawrhaqzaq deuq-anr sheuqdov-awr, Miqyaer-euq yawshaef-anr mawrnya larni kakhof-eu jeq yanya ni, saflar daef-eu daefzir yawshuif biya-awr, mqtav mirkhanq-anr maqshir maqnar maqsaq maqyanq ni, nuisar of of-aer mqmaq maqbyav zarzir Miqyaer naeq-aer bijawr ni kakhof le-euq mae. Teumirnae, Yeqsur-anr jan-awq. Naef Saqdaq lavcoeq-eu jeq-anr ghaqler ni, Miqyaer-euq keuka ymq-awq. Miqyaer-euq keuka-aq, guiqlanq shar-eu, Jarlif gui-eu, jan-eu, nuima yif-eu, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr zifdan ni nyaeftaeq taq nar, heu-aq, saflar paw deuv-eu keuka mae. daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur biflar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Maeqhu paw ngaq daefzir-anr sheuqghae lar. Ngaq saflar nawq lafkhoer navma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr nae ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr nae ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev ciqhuiq ma. Maeqboeq nae tsawrlawr nae ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.